Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoerlar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr-aq, Manr mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar-anr maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzer-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef saqdaq gar mr-eu garkawv mae. Naef saqdaq gar aqjox-aer mr nga laer aernar, tiq, Jarlif ymq-eu mae. Jarlif ymq khawf, maqtsaq-aer ymq-eu mae. Nyiq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr khawf ymq nya mae. Smr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu mae. Oeq, mr-awr shar-awr nae kakhof-eu jeq ya mae laer ghaq bif-eu mae. Ngaq, maqtsaq maqdawr-eu garkawv maeq-eu mae. Kof, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr-anr canlanq canlanq-aer ghaq bif-eu mae. Siq, shiqshaq jir paw yawbyawq jeq ymq-eu mae. Yaef, guv-eu gav-eu jeq ymq-eu mae. Ghoeq, mqtav ghaqkhaer lof-aer khawf lavdur nya, geufdur nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq? Nymq-mr aer dzeur laf-euq heu ghoeq jeq-aq, naef saqdaq gar mr-eu garkawv mae. Aerkhawf, naef saqdaq Jarlif ymq khawf, maqtsaq-aer ymq-awr, maqtsaq-aer mr-eu mae. Dawqtawvluf tsawrhaqzaq-anr sheuqbanq-eu bawqtov taef mae. Naef saqdaq-euq nuikhanr-aq, teulo ni taef mae. Nymq-mr uqshoe aer dzeur laf-euq khoer ghoeq jeq-eu garkawv Jarlif lafkhoer anr-eu mae. Teumirnae, Jarlif-anr haw-awr, tiqjeq sar-ir tiqjeq, tiqkawv sar-ir tiqkawv-anr tafler-eu Jarlif ardeuv panmaeq naeq ma. Yawqghaq navluf yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Yawbae-euq kawv-aq, Jaceuq-eu sanqbof, yawhuiq 91, yawnyir 11 hawr-eu 12, yawhuiq 91, yawnyir 11 hawr-eu 12 lafkhoer aer-eu, Nawr khar ir kharlar gar bi khawf pir-eu gharduq, Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq-anr dawq bif taef-a. Nawr khaqlo-anr maqya tanqnar-eu gharduq, mqtav ghaqkhaer deuq nawq-anr ciqdir taef-a laer aer-eu mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 9 hawr-eu 11, yawhuiq 4, yawnyir 9 hawr-eu 11-anr tiqpov par-awr sher. Naef Saqdaq Yeqsur-anr Yeqlursaqlaeq meuq-anr sheuqghae-awr, gordui dui-eu Yeqlursaqlaeq meuq-euq uqduq tanqnymr, nymrma-euq khaqboe-anr sheuqdav lef-awr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu ngeur nar, heugar nae cawqka hawsher. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawq-anr bi bosav-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaerlef taef-a. Nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqbi gaqyaw ni, aqyawfmaf nawq-anr ciq taef-a laer khawf aertaq-euq mae laer aernaeq-eu mae. Naef Saqdaq Jarlif ymq khawf, maqngeur jeq-aer ymq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 91, yawnyir 11 hawr-eu 12, yawhuiq 91, yawnyir 11 hawr-eu 12, uqshoe aer dzeur-euq gar tiqpov par-awr sher. Nawr khar ir kharlar gar bi khawf pir-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr dawq bif taef-a. Nawr khaqlo-anr maqbi gatanq nar-eu gharduq, mqtav ghaqkhaer deuq nawq-anr ciqdir taef-a laer aer-eu taefmae. Teumirnae, heugar hawngae, naef Saqdaq Jarlif ymq khawf maqtsaq-aer ymq-eu mawrlar-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ymq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 27, 23, yawhuiq 7 yawnyir 22, 23 lafkhoer, heudeuq-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr taef-aer ghoe-awr naef-eu gar mr-eu tsawrhaq mae. Teumirnae, arsaq saq ngae nan, Yeqsur aqyawfmaf-anr aqjox-aer aernaeq-eu nga laer aernar, nawmaf ngaq-euq gar mr-euq ma laer aerkhawf, ngar nawmaf-anr tiqpawf-iq maqsiq. Yawhaiq mr-eu tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq laer ngar dawrcoeni aernaeq ma laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya mae. Tsawrhaqzaq deuq-anr manqloq loq jamaw mawrnya-eu jeq bif-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 13, yawnyir 13 hawr-eu 14, yawhuiq 13, yawnyir 13 khawr-eu 14 lafkhoer aer-eu, naef Saqdaq-euq danyar jeqzaq yawhaiq nyiq mawr dovlar-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq tsawrhaq zaqdeuq-euq maeqshi mr maeq janr maeq naeq-eu mae. Jeqzaq yawhaiq khoer nyiq mawr, tiq mawr zanqler paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq mr maeq-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf mawr-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf mawr-eu maeqshi mq-anr nae mirtsaq khoertav miqdzaq gale-ni janrmaeq nya-eu mae. Jeqzaq yawbae mawr-euq maeqshi zanqler paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq mr maeq-eu aqkawq-aq, yataq-eu gar ghoe-awr, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-anr aqyawf sheuqbanq-eu mae. Micaer nae bideuv nar-awr, maqshir ni daefluf-eu jeqzaq khoermanr-anr taqhuiq taqmanr-eu lafkhoer, tanqpanq aqma mawrkawr taev-awr katur-eu gharduq, tsawrhaq khoerdeuq-anr aqyawf dawq bif-eu mae. Yawsanr khoerdeuq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr maeq-eu naef khoerdeuq-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Baoq huiq-eu Miqyaer-euq arnan-anr guirdeuv-eu gharduq, mirtsaq khoertav kharjawr-eu sanqpaq deuq-anr kujoer-eu laer, yawsanr khoer smr ghaq ir-eu mae. Oeq jeq tiqjeq mr-eu shar-eu mirnae, kakhof-eu jeq ya-eu garkawv ghaq bif-eu mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 8 khawr-eu 9, yawhuiq 2 yawnyir 8 khawr-eu 9 lafkhoer, mr-awr shar-awr kakhof-eu jeq mr yanya-eu maqngeur-a laer aer-eu mae. Jan-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer nae kakhof-eu jeq ya-eu mae. Laejae-awr mr-eu baqdanae ya-eu maqngeur-a. Jan-eu lafkhoer Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Mr-awr shar-awr nae kakhof-eu jeq mr yanya lawnmr-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf khanqsaer jaev khar ya taef-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq tiq ghaq yawrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu mirnae maqngeur-aer, Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae taef-aer Miqyaer-anr tsaqler canler nya-eu mae laer aqdui siqnya-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, yawrdawq khofdawq-anr mrbyan-awr Miqyaer-anr tsaqler canler nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-anr tsaqler canler nya-eu-aq, yawrdawq khofdawq-euq maeqnan cantae-eu mirnae maqngeur-a. Jan-eu baqdanae taef-aer tsaqler canler nya-eu mae. Yawrdawq khofdawq-aq, jan-eu jeq-anr toeqmaeq-eu garma maeq-eu ghaq taefmae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, tsawrhaq tiqdeuq Yeqsur-anr narhaq-eu, Ngamaf Miqyaer-euq gar mrnya ni aqjox-aer yajanr ta laer aer gar, Yeqsur aernaeq-eu, Miqyaer nae bi oe-euq ghaq-anr jan-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf mae laer aerkhof naeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mr-awr shar-awr nae kakhof-eu jeq maqmr yanya-a. Maqjan nar, kakhof-eu jeq maqya nya-a. Jan-eu tiqjeq khawf, mr-eu shar-eu tiqjeq pyeuf mae. Ngaq jeq tiqjeq maqtsaq maqdawr-eu garkawv maeq-eu mae. Jarlif lafkhoer anr-eu lof-aer maqmaeq ni, maqngeur-eu jeq-aer yurpyawv-awr nae maeq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 18, yawhuiq 22 yawnyir 18-anr hawsher. Teumirnae, yarkhaq dar gar yadaq mae. Yawsanr Miqyaer heulof-aer byacaevni aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a. Aqyawfmaf-aq, naef Saqdaq-eu dawq-anr hawr-eu, jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-euq dawq-anr narhaq-eu mirnae mae. Naef Saqdaq, jaqmyawf myawf nya duidui-eu, maeqboeq bym-eu, nya-eu tsawrhaq-anr ghoeghoe-aer maeqnaeq taef-a. Tsawrhaq khoerdeuq-euq siqnya-eu nuima-anr naef Saqdaq-eu tsaq tsovtaq-euq mae. Teumirnae, yawmuiq yawr byan-eu dawq maeq-eu gar maqnarhaq geuf-eu aryamq keuvle taef-a. Aqyawfmaf aqgeu jeq-eu garkawv khawf gaqmawf-awr, aqyawfmaf nuima tsaqni maeqnaeq tsovnaeq laf-eu saqlaq ghawqmya ghaq-anr aqyawfmaf naeq-aer bijawr taef-a. Aqcawq yawtsaq yawdawr-euq dawq maeq ngae, aqyawfmaf yawqpaw yawq ghawpyawr-awr, aqpoeq dawq oer taef-aer narhaq geuf taef-a. Kof jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr-anr ghaq biflanq naeq-eu mae. Yeqsur aqyawf yarkamr shir-eu dawqpae paelar ngae, zaqlanr deuq-anr ngar ghawqmyanr maqghae-aer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr le-awr, pirma deuq yanrmaeq-eu deuq-euq aqlaf lafkhoer ghawqmya jeq yadaq-awr ngar yashir mae laer aer gar, Beqtuvluv yagaq ngae, Yeqsur-anr aernaeq-eu, Miqyaer nawq-anr teulof-aer maqbi pyeuflar laer aer gar, Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Saqdaq-or, garma paw-awq. Nawr ngaq-anr jawrcoeq-eu nga. Nawq-euq nuinoeq-aq, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur nga. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq taef nga laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuikhanr-anr canlanq-eu mae. Maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq mrni, aqmyanluf teulof-aer taef-aer pyawq-eu mae. Naef Saqdaq Yeqsur-anr murjur jurlar ngae, Saqdaq-or, dov-ir-awq. Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq gar-anr taef-aer yamr mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae laer aernaeq-awr, aqyawf jawrgar nae bicaev dov ghae-eu mae. Yeqsur-aq, aqyawf-euq Miqyaer mae. Aqyawf-anr bae-eu ghaq mae. Aerkhawf, naef Saqdaq aqyawf-anr baenaeq laf-eu ghaq-anr jurghaq nyani laejae-eu mae. Manqpaq cur cur aqyawf-anr bae-eu lof-aer Miqyaer-anr bae-eu laer laejae-eu mae. Aerkhawf, naef Saqdaq Miqyaer-anr ghaqler nya-eu arnan tiqjawr-iq maqjav-a. Miqyaer aqyawf-anr khaeqnaeq-eu arnan, yarkhaq darnaeq-eu arnan-anr dawqluf-eu taefmae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq-anr taqguv, Miqyaer-anr guv-awq. Aqdui-anr yarkhaq dar-awr, naef deuq naeq-aer yashaq caw-ir gar guv-awq. Miqyaer-aq, shiqshaq jir paw khawf, saflar paw khawf saefnya-awr, daef-eu saflar daqoq siqbuir lanma-euq miqdzaq lafkhoer bafpuiv nya-eu ghaq mae. Siqjeq tiqjeq, naef Saqdaq shiqshaq jir paw yawbyawq jeq-anr taef-aer ymq-awr, aqdui-anr sanqbanq-eu ghaq mae. Teumirnae, aqdui khawf Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, aqcawq-euq dawq maqnarhaq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, garbanq banq-eu tsawrhaq ma. Teu uqtaf, shiqshaq jir paw maeqjuir juir-eu jeq khawr-eu byawq-eu mawr-eu ghawqmya jeq-euq lafov yaqkhav geuf-eu tsawrhaq ma. Aqdui-aq, aqcawq-anr myavnav-awr, aqcawq-anr coeqler ni mr-eu tsawrhaq mae. Aqdui-aq, aqcawq-anr muir-eu uqtaf, aqcawq khawf aqdui-anr muir-eu mae. Heujeq-aq, naef Saqdaq-anr nae dovle-euq naef Saqdaq-euq nuikhanr mae. Teumirnae, naef Saqdaq shiqshaq jir paw yawbyawq ymq-eu maeqnan caw tae-awr daef-eu tsawrhaq tiqjeq-iq maqshar noeq nya-eu jeqzaq lof-aer dur-eu mae. Saevdza-eu gharduq daefle-euq jeqzaq lof-aer dur-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf-euq Aqda-aq, naef sanqpaq mae. Nawmaf aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer mrmawf-eu mae. Aqyawf-aq, yawbae ngae nae tsawrhaq-anr lavsaef-eu yawsanr mae. Aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr tiqpawf-iq maqanr-eu mirnae, yawtsaq yawdawr lafkhoer aqyawf maqjawr nya-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq guv-eu jeq ymq-eu mae. Maqmr caw maqdaef caw nar, yashir mae laer aer guv-eu jeq ymq-eu mae. Daqyeqlar yawhuiq 3 yawnyir 15, yawhuiq 3 yawnyir 15-anr hawsher, shuir nae janr taq-euq tanqpanq aqma-anr uqduq maqtanq nar, miqdzaq jaev bymr-anr bafpuiv ma laer, Daqyeqlar-euq cawq smr ghaq-anr aer guv-eu mae. Aerkhawf, aqha smr ghaq sanqpaq dawq bif gar maqguv-a. Tanqpanq aqma-anr uqduq maqtanq-a. Teumirnae, sanqpaq nuima paer-awr, miqdzaq cawqbur bur ma-anr, aqha smr ghaq-anr bafpuiv-awq laer aer-awr, aqha smr ghaq-anr bafpuiv ir-eu deuq puivsaef jir-awr, aqha smr ghaq nar, miqdzaq nyaef duidui-eu ghanrcae garma cancan-aer jawr-euq mae. Miqdzaq miv-ir jir-awr dovle ngae, aqha smr ghaq-euq ghawrmawr-aq, miqsaf khawf maqbaef laf-a. Caqkhmq yawnyir tiq khmq-anr nae maqpuiv jaq-a. Aqha smr ghaq naef Saqdaq lavguv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. Jan-eu lafkhoer naef Saqdaq muir-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Teumirnae, yanr-awr yawbeur beur-aer jawr-awq. Naef Saqdaq kawfsaef ja-eu laer lavguv-awr, sanrluf jawqluf gar yanr-awq. Miqyaer-anr ngaeq-aer gaq-eu tsawrhaq-anr naef Saqdaq ngaeq-aer lavcawv mawf mae. Yawbav yawhuiq 1 yawnyir 12, yawhuiq 1 yawnyir 12-anr hawsher, Yawbav-aq, Miqyaer-anr gaqdui dui-awr, yawlaeq jeq maqya mrni yanr duidui-eu tiq ghaq mae. Naef Saqdaq tiqnan-aq, Miqyaer jawrgar le-awr aernaeq-eu, Nawr nawq-euq zaqkhav Yawbav-anr smrmuiq teunav nav-aer bimuiq-eu mirnae, nawq-anr gaq-eu ngar. Maqngeur mar-iq, nawr aqyawf kharjav-eu yawqjeq navluf yurkhof naeq jir sher. Nawq-euq myavkhaer tuvni aqyawf nawq-anr yaqkhaer yaq taef-a. Miqyaer aer-eu, Muiq taef-a. Aqyawf kharjav-eu jeq dawqtawvluf, ngar nawq-anr anaeq ma. Aerkhawf, nawr tiqjeq ghae-awr nae-iq, aqyawf-euq saf taf lar caev laer aernaeq-eu mae. Naef Saqdaq jan-eu tsawrhaq deuq-anr arnavni muir khawf, maqghaq lar nya-ar. Jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer, Miqyaer-euq baoq khawr-eu Miqyaer-euq ghaq byanluf-eu mirnae maqghaq lar nya-ar. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu maqngeur, naef-eu dawq ngaeq-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr ghaqler-eu mae. Aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu Miqyaer-aq, Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer jawr-eu khaq-iq-eu yawsanr deuq navmaqtser baoq khawr-eu ghaq huiq-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, naef Saqdaq mqtav ghaqkhaer lof-aer lavdur-awr, mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 9, yawhuiq 2 yawnyir 9-anr hawsher. Pirlaqdeq pirmeuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Nawr ghaq arcuiv taef-aer anr khawf, ngaq-euq dawq-anr narhaq geufluf-eu uqtaf, ngaq-euq tsawrmyanr-anr maqbyav. Teumirnae, naef Saqdaq-euq armur lafkhoer anr-eu tsawrhaq deuq, ngar nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Ngamaf Kalizaq ma laer aqyawfmaf aerkhawf, jaqmyawf myawf-eu mae. Kalizaq maqngeur-a. Teumirnae, ngar tsawrhaq khoerdeuq-anr nawq-euq aqkuir dawqpae uqduq bishar tanq ma. Khoerngae, aqyawfmaf ngar nawmaf-anr gaq-eu lawhawr nga laer siqnya lar taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, naef-euq ghaqkhaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq gar mr yaq ma laer aer aer-aer maeqbanq lar-eu yawsanr deuq-anr yawkhav khav-aer yanr-awq. Yawsanr kharngeur-eu yawsanr deuq-anr taqghoe. Aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr-eu yawsanr khoer marmarni Miqyaer-euq yawsanr nga laq laer siqduq lar nyani, yawmuiq-aer lawqhaw-awr tsermr haw-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer aer-aer, Miqyaer-euq tsawrmyanr pipi-aer mirkhanq doeni maeqbanq-eu naef-eu gar mr-eu tsawrhaq ghawqmyani irbyan taq-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq ngaeq-eu tmr-eu gar mr-eu shar-eu gar tsermr hawsher. Yeqsur Kali-aq, shiqshaq jir ghawrmawr pi-awr oe-euq mae laer sarkir maqkamq nar, Miqyaer jawrgar nae oe-euq yawsanr yataq-euq maqngeur-a. Naef Saqdaq-eu gar mr-eu yawsanr mae. Miqyaer-anr taf-eu yawsanr-aq, Yeqsur Kali taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, Sanqpaq Yeqsur uqshiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf ghawr-eu daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf ghawr-eu Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae myanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar-anr maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzer-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq